Buat di channel Chapter Vivi. Hari ini aku pengen house squishy. Oke, let's get started. Sebelum video mulai, jangan lupa klik like, comment, share, dan subscribe. Jadi subscribe ikut memberi di bawah ini. Di sini menjadi warna jadi ada juga loncengnya ya. Oke, jangan lupa dipicit ya tombolnya. Maaf kalau suara aku kecil dan aku sama memes dan gelap banget. Ini gelap banget. Aku sampai salah aku baru vlog ya. Aku di jalan raya ya guys. Aku sama meme. Diam-diam gitu. Ini buatnya Setakat tuh kayak gitu gimana? Aku punya loh. Kita tanah. Kecil. Kalau orang kecil kayak gitu.